Sonic Boom. El compañero. ¡No puedes librarte de mí, calvo! ¡Doctor Eggman! ¿Sabes que mi nombre es Doctor Eggman? ¡Lo haces a propósito! ¿Qué cosa, calvo? ¡Oh! Todo termina aquí, viejo amigo. Prepárate para ser destruido por Fuego Bot. ¿Y qué? ¿Va a quemarme con un lanzallamas o algo así? ¿Un lanzallamas? No. ¿O ácido? ¿Granadas incendiarias? No. Garras. Tiene garras muy dolorosas. Pues debiste llamarlo Garrapot, o Apretador, o Pinchatron 9000, pero Fuego Bot. Es decir, eso es publicidad falsa, viejo. Yo nombro los robots Sonic. ¡Fuego Bot, ataca! Líder azul, aquí cielo amarillo. Tengo en la mira Fuego Bot. Sigue moviéndose, cambio. Gracias, Tails. Inicia la sorpresa del Giro Veloz. ¡Arriba, arriba, arriba! ¡Salta, Tails! ¡Salta! ¡Tails! ¡No! ¡Pronto regresaremos, Sonic! ¡Uy! ¡Está pesado! ¿De verdad, Fuego Bot? ¿Podrías pararte para quemar algunas calorías? Sigue descansando, amigo. Te llevaré a casa. Y lo prometo, nunca dejaré que algo como esto te suceda otra vez. Sonic, Hola, amigo. ¿Cómo te sientes? estoy bien. Listo para volver a la acción. Sí, respecto a eso, tengo una buena noticia. Tú, mi amigo, tienes un retiro anticipado. ¿Retiro anticipado? Sí, vas a poder jugar mucho golf y pasar tiempo con los nietos. No tengo nietos. Bueno, ahora puedes tener algunos. Créeme, es lo mejor. Nos vemos luego, amigo. Espera, ¿qué sucedió? ¿Te despedí? Bien, solo preguntaba. Ya, no me mires así. Hice lo que tenía que hacer. Y ahora asegurémonos de que Tails permanezca retirado. Audiciones para compañeros, solo candidatos calificados. El mejor obtiene el puesto. Traer currículum y referencias. ¿Pueden creer esto? El currículum y las referencias son necesarias, señor. Especialmente con esta crisis. ¡Qué torpe querría ser el compañero de Sonic! ¿Pasar cada día con él disfrutando de su amistad y respeto? ¡Por supuesto que yo no! A menos que... ¿Tonta cámara de seguridad? Soy Amy Rose y voy a audicionar para el papel de compañero. Amy, ya sé quién eres. Genial, porque me encanta el nepotismo. Oh, y en habilidades puedes poner malabares y canto. Oh, cuando los santos van marchando y tralala. Siguiente. Mi mayor debilidad, de hecho, es mi increíble cobardía. Oh, improvisar. Adoro improvisar. Soy un loco pizzero. Hago malabares y canto. ¡Oh, cuando los santos van marchando y tralala! Yo creo que serías un excelente compañero para mí. No, Knuckles.
Estoy buscando a alguien para que sea mi compañero. Aunque deberíamos cambiar tu nombre, estaba pensando en Knuckles Jr. Muy bien. Última pregunta. ¿Qué harías en una situación sin salida? Si estoy contigo, no habrá situaciones sin salida. Oh, lo estás entendiendo, chico nuevo. Lo entiendo. Pero no soy un chico nuevo. En realidad, no soy más que... Tails. No puedes ser mi compañero. Se aceptan candidatos calificados. El mejor obtiene el puesto. Y soy perfecto. A menos que haya algo que no me estés diciendo. Bien, pero prepárate para la audición de tu vida. ¡Hola! ¡Eggman! ¿Qué estás haciendo aquí? Mi nombre es Dr. Eggman y estoy aquí por el puesto de compañero. ¿Qué? Pero eres mi archienemigo. Es verdad, pero podría ser un valioso recurso para tu organización. Por ejemplo, soy doctor. No uno de verdad, un PhD, pero aún así. Oye, no puedes ser mi compañero. Aquí dice se aceptan candidatos calificados. De acuerdo. Bien. Los dos pueden pasar a la segunda ronda, pero ninguno de ustedes va a ser mi compañero. ¿Quién más está? Pregunta, ¿me sellas el estacionamiento? ¡Felicitaciones! ¡Eres el tercer candidato! De hecho, Muy bien, ser mi compañero no es fácil. Esta competencia va a probar su fuerza, vigor y su resistencia. El ganador será quien atraviesa... de hecho es quien atraviese. El ganador será quien atraviese los innumerables obstáculos y me traiga la bandera roja que clavé en la cima del increíblemente peligroso, pero incorrectamente llamado Monte Seguro. De hecho, estoy bien. ¿Qué está pasando aquí? Nada que no pueda manejar. De hecho, voy a acostarme en posición fetal y a dormir. Ríndete, Eggman. Este trabajo es mío por derecho. No estoy aquí para ser el compañero de Sonic. Estoy aquí para deshacerme de los dos de una vez por todas. ¡Sonic! ¡Estoy atorado! Tails, realmente no quería despedirte, solo estaba intentando protegerte. ¿Cómo? ¿Exponiéndome al peligro? ¡El plan tenía fallas! ¡Oh, Sonic! Tengo una última sorpresa para ti. Seguí tu consejo. Fuegobot ya puede quemar cosas. ¡No sé nadar! ¡Estás empapado! ¡No puedo levantarte! ¡No te preocupes por mí! ¡Sal de aquí! Eso no es lo que hace un compañero. Regresaré con un nuevo robot.
que tendrá un nombre apropiado y superojos láser. Y me dará jamón. Jamón malvado. Y en este trabajo, ¿cómo es el horario? Bueno, son 7 días a la semana, pero tienes tu propio avión. ¡Déjame entrar! ¡Exijo que me vuelvan a llamar! Knuckles, ¿qué sucede? Knuckles Jr. no está funcionando. ¿Estás queriendo decir que necesitas un... ¡Soy un loco pizzero! ¡Hago malabares y canto! ¡Oh, cuando los santos! ¡Están marchando! ¡No, Colina!